Tuchun caan zongah caan ṭha a kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Tuchun cu nan i dawh tuk hringhran hna. Hmuh bal lomi vancungmi nan lo. Zei ruangah ti si ahcun Bawipa ka thinlung dihlak in ka thangṭhat lai. Bawipa nawl ngai kai thim ṭhan lai tiah nan rak chuah tikah hin Khrih ai dawhnak kha nunnak, nan nunnak pakhat cio a langh tikah a sunglawi tuk hringhran. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Tuchun ah thawngṭha kaa timhmi cu hika hrawng Mid America hrawng Khrihfabu ka zoh tikah hin top 1 in 3 tiang hrawng khi vun rel siseh law Bawipa nawl ngai a duh i ai thim i thlacam nun a ngeimi Khrihfabu ah hin nan i tel ve la ti hi ruahnak ka nei. Cucaah cun tuchun ah cun nawlngaihnak lei nawl a ngai cangmi hna kong lei deuh hin ka vun i thim i tuchun ah thawngṭha in i hrawmṭi hna u sih tiah ka duhmi cu Pathian nih a nawl a ngaimi fale cu a hneksak hna timi thawngṭha in kan i hrawm hna lai. Tuchun ah Pathian bia in thazaang pek kan duhmi hna cu Pathian nih a nawl a ngaimi a fale cu a hneksak hna timi hi a si lai. Pathian nih a nawl a ngaimi fale cu a hneksak hna timi in thawngṭha i hrawmṭi ding in kan sawm hna. Bible kan relṭi hna lai. Isaiah a ngan 30 a hme 20. Isaiah a ngan 30 a hme 20. Keimah nih thangpin ka vun rel ko lai mu, nan Bible ca kha vun zoh ṭi u law. Isaiah a ngan 30 a hme 20 ahcun Bawipa nih harnak can chungah an luhter hna lai. Sihmanhsehlaw khi chungah khan nanmah cawnpiak awkah amah hrimhrim kha a rak um lai i nanmah nih amah cu amah kha kawl a herh ti lai lo. Ka vun nawl ṭhan lai. Bawipa nih harnak can chungah an luhter hna lai. Sihmanhsehlaw khi chungah khan nanmah cawnpiak awkah amah hrimhrim kha a rak um lai i nanmah nih amah kha kawl a herh ti lai lo. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Bawipa nih harnak can chungah khan an luhpi hna lai a ti. Bawipa nih harnak can chungah khan an luhpi hna lai. Sihmanhsehlaw khi chungah khan cu harnak can chungah khan nanmah cawnpiak awkah khan amah cu a rak um la a ti. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Sihmanhsehlaw khi harnak chungah khan ahodah a rak um la ti si ahcun Bawipa kha a rak um la. Nangmah ton awkah khan kha harnak can chung i an hruaitu Bawipa nih khan nangmah ton awkah a rak in hngah la. Cucaah cun nanmah nih amah kha kawl a herh ti lai lo. A rak um cangmi cu kawl a hau ti lo cu te. Bawipa min thangṭhat in ko seh. Pathian fale hna hi Pathian nawl a ngaimi a fale hna hi chan tampi ahcun harnak a phunphun kan tong tawn. Cucu zeicaah dah harnak cu kan ton ti a si ahcun Bawipa nih harnak chungah cawnpiak a rak kan duh caah si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Hi ka dawt tukmi ka fanu, hi ka dawt tukmi ka fapa, ka nawl a ngaimi ka fanu ka fapa hi harnak can chungah zumh awk tlak tein a ka daw maw? Harnak can chungah hin a ka tlaihchan maw? Zeidang vialte nakin hin keimah hi a ka thim deuh maw timi hi Bawipa nih a nawl a ngaimi fale cu hneksak a duh zungzal hna cu te. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Hallelujah. Cu harnak chungah cun amah kha a rak um lai i an cawnpiak hna lai caah khan amah kha nan kawl a herh ti lai lo a ti. Zumtu tampi cu mu harnak kan vun ton tikah hin zeiruang me harnak hi kan ton hnga, zeiruang ah dah a si hnga tiah kan vuivai tawn. Jem vun kau ṭi rih hna usih. Jem ah kan vun kau ṭi rih hna lai. Jem a ngan panga a hme pakua in ka van chim ta hmanh lai. Jem a ngan panga a hme pakua in. A hme pakua in 11 tiang. Harnak nan ton tikah khan pakhat le pakhat kha i mawhchiat hlah u a ti. Harnak nan ton tikah khan pakhat le pakhat kha i mawhchiat hlah u. Zumtu tampi cu innchungkhar ah harnak tampi kan ton tikah hin Bawipa sinah kawl i Bawipa zeidah cawnpiak na ka duh ti loin hin nu le va kan i mawhchiat tawn. Nu le fa, pa le fa kan i mawhchiat tawn. Zei ruangah dah hitin thil a si tiah kan vuivai tawn tikah hin cu harnak cu harnak kan ton tikah hin nu le va kut i si i Bawipa na duhnak rak kan cawnpiak timi hi Bawipa nih harnak chung i cawnpiak nun a puitlingmi si dingah cawnpiak a kan duh tuk tawn ko na tein Bawipa lo Bawipa lei zoh ti loin harnak kha kan i buaipi cang. Nu le va innchungkhar ah kan buai cang, nu le fa kan buai cang, zeitindah a si e tiah kan buai lengmang cang. Pathian dawtmi fale hna, tuchun ah LCC Khrihfabu hna nawl a ngaimi hna, harnak na ton tikah khan nangmah lawng nih na tonmi a si lo. Ahohmanh nih an ton bal lomi keimah lawng nih ka ton tiah ruah ti loin a Bawipa hmai ah rak kun law Bawipa zeidah harnak chung in cawnpiak rak ka duh rak ti law Bawipa nih a pui a tlingmi nun ah an ser chin lengmang lai. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Hallelujah. A tangah ka vun rih ta hmanh lai mu. Bawipa, Bawipa min in bia a rak chimmi profet hna kha ka u le ka nau hna philh hna hlah u. Harnak chung i lungsau in sifah a ingmi an si caah i zohchun hna u. Baibal nih a kan cawnpiakmi cu hlanlio i Pathian bia a rak chimmi hna kan pale kha lungsau tein harnak an rak inmi kha i zohchun hna u tiah kan ti. Lungsau tein an rak in caah khan sifahnak an rak in caah khan i zohchun hna u. Annih nih an in khawh caah, annih nih cu harnak cu an in khawh caah ti. Lunglawmmi kan ti hna a ti. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Annih cu cu sifahnak le harnak cu an rak in khawh caah lunglawmmi kan ti hna. A tangah ka peh rih lai. Job lungsaunak kha nan theih i Pathian nih a donghnak ah a pek ṭhannak kong kha nan theih. Bawipa cu zaangfahnak le zawnruahnak in a khatmi a si. Bawipa nih thluachuahnak an pekpiak ko seh. Zumtu tampi cu Bawipa nih nawlngaih lonak chungah kan tlong. Nawlngaih lonak chung kan tlawn lennak in a zaangfahnak a ngan tuk caah le a kan dawt tuk ruangah zu sal ah kan tannak chungin a kan luatter. A phunphun vawlei nuamhnak sal kan tannak chungin a kan luatter. A phunphun vawlei par kan tlanhnak chungin a kan luatter i caan tlawmpal kan kal i harnak kan vun ton tikah hin kan vuivai i Bawipa hmai ah khupbil in Bawipa muihmai kawl chin lengmang loin kan nun ṭhing ah kan kir ṭhan lengmang tawn. Zia ka ṭa le Yazu cu nan din ṭhan, na rak i lawmh tuk ko ṭung. Bawipa nih a rak in zangfah le Thiang Thlarau nih a rak in zangfah le lawmhnak a rak in pek le sual ngaihthiamnak a rak in pek le na rak i lawmh tuk ko ṭung. Zei ruang dah na nun ṭhing ah zu duhnak ah na kir ṭhan lengmang? Zei ruang dah pumsa duhnak ah na kir ṭhan lengmang? Bia ka vun hal hna tikah khin ka lung pei a fak tuk cu. Keimah ka tonmi bantuk hi cu tong ve law nan celh lai lo. Harnak pei ka ton cu in hemnak ding caah, thinlung i daihnak ding caah pei ka zuan hnawh ṭhanmi si cu kan ti tawn lengmang. Dawtmi unau hna, harnak na tonmi hi nun hlun kir ṭhannak ding caah si loin Bawipa nih na nunnak hi puitlingmi ah ser an duh caah a si. Bawipa min thangṭhat in ko seh. Hallelujah. Voikhat cu Bawipa nih ministry kong he pehtlai in kan khua kan umnak Columbus Junction Fredonia kan umnak khua i Mirang pawl hna nih theihthiam lonak complain nak chungah Bawipa nih a kan sanh ve harnak chungah kan nupa kan holh thiam lo a si. Cu harnak chungah le complain nak chungah a kan sanh tikah hin lungrethei ngaingai in kan um ve. A phunphun in a kan complain, a phunphun. phunphun in a kan buai hnawh. Voikhat cu city meeting ah cun a kan auh i hika i ka nu aunty Zuna nih a kan bawmh. Kan pathum tein cun meeting kan va kai hna. Meeting kan va kai hna i cu lio te cu COVID a si le hmur huh hi kan i huh. Aunty hi kan Lai miphun nu lakah cun a ral ṭha bak. Mi bawmh ding zongah a pum ai pe. Zei bantuk ka kal ṭi lio zongah hin a pong ka kal ahcun kan ha a ngam. A ral ṭha bak. Palik chawnh hna tik zongah a hro hro hna le chiah ko hna. Cutin a ral ṭha bak mi si. Meeting kan kai ṭi hna. Cu lio ahcun mu a thinlung a ṭhawng tuk a ral ṭha bak ka timi aunty cu a cet lo i a ṭap thluahmah ko. A ṭap thluahmah ko. Cu lio cu Bawipa khuakhan ni khattelei a ṭhatnak cu mu hmurhuh hi rum rak um hlah sehlaw hmual ka pho tuk cang hnga. Keimah zong hi holh ka thiam lo nain Lai nu ahcun a ral ṭha bak kai ti ve mi si. Cu tluk in a ral ṭha kai timi cu ka khup hi ding tein ka chia thiam lo a ka thirh thluahmah ve. Ka dawt hi a phei ah kai tlaih pah. An kan hro tuk ning le minung 47 nih san an rak ṭhu i duhlonak an langhter i mayor pa nih khan hi hna hi palik auh loin meeting a kan tuah ngam ti lo, palik nih a kan cong i duhlonak cu cutin an langhter. Minute 3 cung nan chim kho lo ti hna, Frit kha ai put le a vun ti hna. An duhlonak cu tong khawh chungin an kan tong ve. Aunty, na ngaihchia hlah mu. Bawipa nih kan cungah a tluntermi si ko. Aunty, na ngaihchia hlah mu. Timi a kan zomhtaih tuk. Hi tluk lawmmam in a kan zomhtaih hnga a ti. Tuchun ah cu bantuk harnak chungah a kan hruaitu hi Bawipa a si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Bawipa nih ka thinlung ah bia vun chimmi cu ka fa nangmah lawng na si lo. Paul te hna, Peter te hna, thonginn chungah a hruai i biaceih zung ah a hruaitu kha keimah ka si. Nangmah zong hi, nangmah le na darling le aunty hna zong hi, hika hmun ah an hruaitu hna hi keimah ka si ti Bawipa min thangṭhat in um ko seh. A fawi lo mitthli a tla ko, kan khup a thir ko, ṭihnak ah kan khat ko. Cucaah cun pei Baibal nih ṭih hlah u, nan thin phang hlah u, keimah nih nawl kan pekmi hna a si lo mei, ralṭha ngai le ṭhawng ngai in um ko u, a bia nih pei thazaang a kan pek ṭhan cu Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa rianṭuan dan hi taksa in zohnak ahcun a fawi lo e, sihmanhsehlaw a dawtmi hna, a nawl a ngaimi hna fale cu harnak chungah pai a kan sian tuk cu te. Daniel zong cu lion thonginn chungah thlak a sian tuk. Zei ruangah Bawipa ṭhawnnak langhnak ding caah a si? Bawipa min thangṭhat um ko seh. An hruai cuahmah liopi hin hnangam tein a kal hnga maw? A kal lai lo. Thinphannak a phunphun a tong ve ko lai sihmanhsehlaw amah duhnak kha ai thim loin Daniel nih Bawipa duhnak kha ṭih bu tein ai thim caah Daniel nunnak ah Bawipa sunparnak a lang. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Dawtmi unau hna, thla cammi hna, Bawipa nawlngaih ai timi hna, nan innchungkhar ah a phunphun rian nan ṭuannak ah Khrihfabu chungah harnak tampi na tonmi hi Bawipa nih ṭhang chin lengmang in Bawipa nih na nun sersiam a duh caah a si. Dawh chin lengmang in ṭamh an duh caah a si. Ngaihthiam nun kha rumter an duh caah a si. Dawtnak nun kha rumter an duh caah a si. Theihthiamnak zangfahnak nun kha Bawipa nih rumter an duh caah a si kha rak philh hlah ti hi tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna a si. Hallelujah. Cu cu complain tu vialte cu bia an vun chim dih le mayor pa nih sui vun dir law bia vun chim ve law tiah ka ti. Ka dir i ka chimmi cu Cu lio ah cun mu kanmah hmanh nih thinphan awk kan hngalh lo lio ah hin kan mayor pa nih hin Dimuai lei Asian Associate lei kha a rak auh hna. Media lei an rak ra, anmah Mirang chung mu. Cu lawng si loin anmah kanmah nih lehzia kan thiam lo hi tluk in a rak cice la ti a ruah awk kan theih lo lio ah khan Thiang Thlarau nih kan caah bawmtu tete kha a rak thlahpiak hna le a rak chiah dih cang hna. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Kanmah nih kaa khat hmanh leh a hau ti lo. Mayor pa nih sui vun dir law vun chim ve cang. Minute pathum lawng si loin kha na duhmi paoh vun chim ve cang a ti. A bawipa nih a ka zangfah i ka dir i ka chimmi cu rak kan ngaithiam ko u. Nan lung kan in fahtermi hna rak kan ngaithiam ko u. Nan ngaih kan in chiattermi hna rak kan ngaithiam ko u. Nunzia kan thiam lomi rak kan ngaithiam ko u. Rak kan cawnpiak rih u, rak kan si rih u. A ṭha bik in nun kan cawng ṭhan lai, kan i zuam ṭhan lai. Nan ngaih kan in chiattermi vialte hna rak kan ngaithiam u ti hi kan nunnak in Bawipa nih a chuahtermi si. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nawlngaih ai timmi hna cu Bawipa nih hin pei kan palhnak le kan thiam rih lonak le kan pemh rih lomi kha pei cawnter chin lengmang, remh chin lengmang a kan duh cu. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Caan ahcun thinphannak chung, ṭihnak chungah a kan hruai rih. Meeting a vun dih le a dih rua cang lai tiah kan nufarual kan in aunty nih cu a kan kalpi le kan pathum te cu kan kir ṭhan hna. Mitthli he khin kan ni pah hna. Zan ah ai cinat lomi pawl nih khua chungah sanda an piah ṭhan. Tuzan ah Kawlram mi minung harnak ka pek hna lai tiah a au cuahmah. City lei rianṭuantu hna, media lei meeting a rak kaimi hna nih ca an rak ka kuat i ṭha tein rak i ralring u. Ṭha tein rak i ralring u. Pakhat pa nih sanda piah i tuzan ah Kawlram mi kha harnak ka pek hna lai tiah atu hi Don Thong ah a au cuahmah ko tiah an kan ti. Ka thin kan thin a phang tuk kan nupa in. Keimah zong ka thin a phang tuk, ka dawt zong a thin a phang tuk. Lungretheihnak le tuzan ah hin meithal maw an rak i ken la le an kan kah la maw, zeitin dah kan can lai ti hi lungretheihnak in kan khat, thinphannak in kan khat. Kan mitthli lawng nih hin bia a chimmi a si. Zan ah kan vun it. Mayor te nih ṭih hlah u, kan in zohkhenh ko hna lai. Thazaang peknak cu kan ngah ve. Zan ṭim ah kan inn hmai zingka kan vun thawh ahcun nga hi cancan a saumi a tit vialte an rak hle dih le a ruhpi bak kha kan inn hmai ah an rak hlonh. A fiang tuk cu mu, zeitindah tuah a kan duh timi kha nga in an hle dih le a ruh bak kha kan inn hmai ah an rak hlonh, an rak kan hlonh hna. Kan nunnak ah hin thinphannak in a khat, lungretheihnak in a khat. Bawipa sinah thlacamnak longlong hi kan thazaang a si. Bawipa sin lo dah an cun khuika hmanh thazaang ṭhawnnak kan nei lo i cuticun Bawipa sinah mitthli he thla kan cam. Ka daw, tuzan cu biakinn khar ko hna u si mu. Kan fale ka aho hmanh tuzan zan khat te hi cu leng chuak hna hlah u si, kan inn tawh hren dih hna u si law um ko hna u si i din ko hna u si mu tiah kan ti hna i cu lio ah cun lungretheih ngai in kan vun i di. Lungretheih tuk lio hna hin i hngilh khawh si lo cu. Bawipa nih hngilh khawhnak a vun kan pek i ka vun ih lio ah kan i pumhnak, atu kan nih kan i pumhnak cu garage te si cu mu. Kan biakinn cu garage te khi a si, motor parking kha a chung in biakinn kan ser le cu garage te ahcun inn hmai hrawng kha tlawmpal ka vun i hngilh bak ah khan a Bawipa nih thazaang a vun ka pekmi cu inn leng ah khan ralkap thuam ai thuam i mi ngan pipi an i chawh le kan inn vialte khi kin an songhmi kha a ka hmuhter. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Ka khuaruahhar tuk le ka mang in khan ka ruat lo le ya aho nih hme hi hi kan fale hi hi ralkap bantuk ruat sung khi a order piak hna hnga, ka dawt ba si hnga, aho nih dah order hnga, aho te hme hi angki ai hruk mi hi an si tiah khan fiang deuh in ka vun zoh cu kan fale rak si lo hna, an rak si lo i vancungmi an rak si. Hallelujah. Bawipa nih ṭih hlah ka fa, ṭih hlah ka fa, hi harnak chung le hmuh thiam lonak chung an hruaimi hi keimah ka si. Biakinn vialte nan inn vialte hi keimah ka ralkap kan thlah piak ko hna ti Bawipa min thangṭhat in um ko seh. A thaizing ah Bawipa nih thazaang a kan pek ṭhan i kan ṭa le pawl rak chuak dih u Bawipa thangṭhat rih hna u sih. Bawipa thangṭhatnak sunparnak kan pek khawh ṭhan. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Dawtmi unau hna, Bawipa caah harnak kan tonmi hi cu a phu hrimhrim ko. Pakhat hmanh a sung lo. Bawipa ruangah lungfahnak kan tonmi cu a phu hrimhrim ko. A phu tukmi a si. Cu ahcun pei hla kan sa kha thi ah thih hnawh phu, nun ah nun hnawh phu. Chim le puan dingmi thawngṭha bia ka ngei. Zei kong? Jesuh Khrih dawtnak kong Bawipa min thangṭhat in um ko seh. A Bawipa cu thangchiatpi zong a phu i Bawipa cu i thipi zong a phu i Bawipa cu rawl ul in rawl ṭam tuar in fahnak innpi zong a phumi si. Hallelujah. Hallelujah. Cu tluk in Bawipa nih cawnpiak a kan duh i a pui a tlingmi ser a kan duh lo a kan duh lio i cuti in hawikom a kan duh lio ahcun maw nawl ngaih lonak vawlei partlannak ah kan um rih lengmang ko lai um ti naisai hlah. Midang an um zongah nang le kei cu um ti hna hlah usih. Bawipa nih a kan cawnpiaknak hin ralṭha tein kal hna usih. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih a kan cawnpiakmi hi kan thinlung chungah riahter hna usih law, ruat ṭhan hna usih law, Bawipa keimah duhnak kai thim la lo, nangmah nawl ngaihtu kai thim la ti zungzalmi fanu fapa si cang hna usih. Bawipa nih a zumhmi nusal pasal ṭha ram la tu a herh cang. Tunai ah hla na kan sak piak kha. Bawipa nih a zumhmi nusal pasal ṭha LCC kan fale hna nawl a ngaimi fale chuak thluahmah hna seh. Thlacamnak mitthli kha Bawipa nih a theih lai i tuchun caan ah kan nu le hna nih thlacamnak aw hi Bawipa nih theih lai i Bawipa nih a zumhmi nusal pasal ṭha an chuak thluahmah lai ca Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Hallelujah. Kha Thessalon chungah kan kau ṭhan rih hna la. Thessalon kuat khat a ngan pathum a hme pali. Kanmah lawng ma harnak hi kan rak ton si nai sai lo. Hika zawn ah Thessalon kuat khat a ngan pathum a hme pali ahcun zeidah a ti ti si cun Timote kha nan sin ah rak thlah u si kan ti. Amah cu Khrih kong thawngṭha a chim vemi kan sin i rian a ṭuanmi a si. Nan cung i a tlungmi hremnak nan inmi ruangah hin ahohmanh nan i let nakhnga lo nanmah cu thazaang pek awkah le nan zumhnak ah fek tein nan dir khawh nakhnga nanmah bawmh awkah amah cu kan hun thlah. Hallelujah! Thessalon khuami i Khrihfabu hna kha hremnak le harnak an rak tong ve kha. Cu tikah Paul nih khan Timote kha a thlahpiak hna i zeidah a ti ti a si ahcun nan cung i a tlungmi hremnak nan inmi ruangah hin nan i let ṭhan nakhnga lo, hnulei ah nan kil ṭhan nakhnga lo, fek tein Bawipa caah nan dir khawh nakhnga Timote kha nanmah bawmtu dingah ka rak thlah ti. Bawipa min thangṭhat in ko seh. Zumtu Laimi Bawipa nawl ngai ai thimmi pelte harnak kan ton ah hin nun hlun ah kil ṭhanmi kan tam tuk cang ee. Nun hlun ah ka celh lo ee, ka lung a fak tuk ee, ka celh hrimhrim lo ee tiah nun hlun zu ah maw vawlei nuamhnak ah maw a kil ṭhanmi kan tampi. Tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna cu zeitik man ah kei le ka chungkhar cu kan kir ti lai lo. Bawipa lei ah zumh awk tlak tein kar ka hlang ko lai timi si hna usih. Hallelujah. Nawl a ngaimi hna kan rawl thaw bik cu zeidah a si? Harnak tawn pei si ko cu Bawipa nih a kan danghmi rawl a si. Teminnak tawn pei si ko cu Bawipa nih a kan danghmi rawl a si caah harnak kan ton zongah kan i lawm ko. Ngaihchiatnak kan i ton kan ton zongah kan i lawm ko. Hnulei ah rak kir hrimhrim ti hlah. Hnulei ah rak kir hrimhrim ti hlah. Hmai ah rak fong chin lengmang ko u tiah thazaang pek kan duh hna. Hallelujah. Voikhat cu ka vun i kholh lio chun kai kholh lio ah khan sile innka kha ṭhung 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 an rak kingh. Chuah awk a ṭha ti lo kai kholh lio kha si. Mah tikah cun ka naupa nih khan kholh lai kha ihnak khan kha ṭhung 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 tiah a rak ka kingh ve kai kholh dih bak ah khan zeidah a cang tiah ka ti. Mah i nan inn pong khi pa mirang pa nih khan 30 minute hlan ah a rannak in rak phan seh. A phanh lo ahcun palik ka kholh piak la an ti ti si. Ka lu zong cu kai kholh dihmi cu ran nakin 30 minute ka vun i kholhmi ka ruah ah khan caan um ti lo cu ti. Ka lu zong cu kai kholh dih bak ahcun kai ṭem le hriah zong hriah loin kai ṭem le ka va tli zokzok le ei inn hmai ahcun ka va dir le hello ka vun ti. Thinhun taktak cu a vun chuak. A vun chuak le Complain cu voikhat voihnih lawng si lo cu mu a tam tuk hringhran tette khan ahcun a dih ding kha si lo caah khan a vun ka auh le a vun ka timi cu ki inn lam ah hin na minung pakhat pa kha ai chok le kuak a char ka duh lo ka uico ka sehter la palik ka auh hna la le ka tlaihter hna la a ka ti cu le khoika dah a char tiah ka ti le an inn hmai cu a si ko nain amah private area kha si lo zapi hmanmi lam kha si hika hin a char a ka ti le ka thin ka hung pah ve cang caw ka zoh le ka timi cu zeidang biadang biadang kha chimh ka thiam ti lo le ka timi cu Citizen na si maw tiah ka hal. Mirang pa. Citizen na si maw tiah ka ti le. Khuaruah kha har pa cu a vun ka zoh nawn le hi nu hi hrut hnga ma ti phun khan citizen na si maw tiah ka si. Ka chuahnak khua a si hi hi. Ka chuahnak a si a vun ka ti le ka lehmi cu citizen ka si ve ka ti. Bia ka hal ṭhan pakhat ka halmi cu US law hi na thei maw tiah ka ti. A thinhung tuk cang mah khan cun US law hi na thei maw ka ti le a tam tuk a peh cang mah khan cun mu keimah zong law ka thei ve ka ti le ka kal tang. Can tampi ahcun maw ka lehmi kha a thinhung tuk le palik rak khol le inn ka phan bak ah palik an phan ve. Palik an rak phan ve. Palik pa nih a ka timi cu sui zeidah nan cang ti. Zeidah nan cang ti a ka complain i cu ti cun ka leh mah bia pahnih cu ka hal le ka ti a poi lo va ti pah ko mah pa kha khua ah na nawknak a pe pengmi a zia chia tukmi si a ka ti le ṭaw te re mu palik pa nih khan keimah kha a ka bawmh. Ka dawt nih chun ah rian a kan ṭuan tak. Vale sinin thazaang kutte i tlai i va phisin ding caan tampi ah ka ṭam hal caan tampi a um. Ka dawt rian ka dinpi cang law ka ti caan tampi um. Ka dawt keimah kai din ah zeitindah a si khawh lai hi vialte hi. Chun ah he tiah ṭhaison ah a ṭuan rian a ṭuan i a zan paoh ah heh tiah thawngṭha a chim i cuticun amah zong dinh caan ngei lo in ba ngai in kar a hlang. Keimah zong fale he piahtana lakah buai lakah Bawipa nih taksa thaba ngai in le a phunphun harnak chungah a kan chiah. Cucu cuti nan tawnmi cu zei ruangah dah a si? Bawipa nih dawt tukmi fale pei kan si cu Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Hallelujah. Bawipa nih a nawl a ngaimi hna cu cawnpiak a duh tuk hna cu te. Bawipa nih a nawl a ngaimi hna cu amah he hawikomhnak chungah harnak chungah hin i hmu zungzal hna usih ka ṭhawnnak le zumh awk ka tlaknak le ka sining hi fiang chin lengmang in ka hngal hna seh ti hi pei Bawipa nih a kan duh cu. Hallelujah. Ka dawt a ṭuanmi vialte bil ah a kal dih bil a vun ṭial a can can ahcun maw ka dawt bil bank hi zoh hmanh bil ṭial a hau cang tiah a vun ka ti ka zoh ve le bank cu pakhat hmanh um lo bil ṭial ding nih le a kan hngah ko catlap nih cun a kan hngah ko ka dawt kan kut chuang ṭi u si kan kut kan vun chuan Bawipa kan i lawm bil na kan pek piak caah kan ti ka dawt kua ko a um lo kua ko ka dawt A um lomi chungah Bawipa nih rianṭuan a duh zungzal Bawipa min thangṭhat in ko seh. Cu ahcun pei an vun ṭho lai cun mipa pakhatnak kha a vun thlah le kan ṭialmi ṭih cia a bak in khin he u Bawipa sinah thlaici ka tuh a rak ti cu. Cucu pei Bawipa zumh awk a tlaknak hi kan nunnak ah kan chambau lonak kan ngeih lonak zawn hmun ah Bawipa ṭhawnnak kha ai phuang lengmang caah ka dawt le kei ca cun Bawipa zumh awk a tlak tuk ti hi kan nunnak ah kan teh chin lengmang cu. Hallelujah. Hallelujah. Dawtmi unau hna, phaisa ngeih lo hi ṭih a nungmi si lo. Bawipa nih a kan pekmi bawmtu Thiang Thlarau he i hawikom lo hi ṭih a nung tukmi a si. Bawipa nawl ngaih lo hi ṭih a nung tukmi si. Inn le lo ngeih lo hi ṭih a nungmi si lo. Bil pek awk ngeih lo hi ṭih a nungmi si lo. Ṭih a nung tukmi cu Bawipa nawl ngaih lo hi ṭih a nung tukmi si. Thiang Thlarau a ngaihchiatter hi ṭih a nung tukmi a si. Bawipa duhning in bia khiah loin kanmah duhnak in bia kan khiah i kan thinlung hi kanmah duhnak paoh in kan control i kanmah duhnak paoh in mawngh hi ṭih a nung tukmi si. Na nunnak, na thinlung a control tu motor mong bantukin a mongtu hi Thiang Thlarau nih an mong zungzal ahcun zeihmanh na ngeih lo zongah na chungah hin rumnak in a khat ko lai. Bawipa min thangṭhat in ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Media pawl a rami nih an vun kan au. Media ah mah nan kong hi khuaruahhar tuk a si zu et ah a cang rihmi hi kan in thlah hna lai caah Burlington, Iowa State ahcun Burlington le Des Moines News hi a ngan bik si. Hika hmun ah kan in ṭheh hna lai zangfah tein interview tuahnak nawl rak kan pe u an ti. Bawipa nih ngaithiam hna u timi aw bia kan ngaih caah hin kan duh lo. Hallelujah! Hallelujah! Mi chambaunak, mi nih a kan hmuh lonak, a kan theihthiam lonak phuan ding kha Bawipa nih a kan fialmi a si lo. Mi ngaihthiam zungzal dingmi, mi theihthiam zungzal dingmi, an lung kan fahtermi hna caah thlacam piak hna tu kha hi Fredonia khua kan umnak i Pathian a thei ti lomi hna an caah mitthli luanter i thlacam ding tu kha Bawipa nih a kan fial deuhmi a si. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Hallelujah. Dawtmi unau hna, zumtu hmasa hna nih Paul te pawl nih an rak tuarmi hi te David a nunnak zoh hmanh u. Pathian nih siangpahrang ah chiti thuhmi si ko na tein a pupa Saul nih thah in a dawi i ramlak ah zeitluk in dah harnak a in. Cu chungah pei zum awk tlak tein David nih a pupa Saul cu thah ding zongah caan ṭha a um lengmang ko na tein ka bawipa a ti a thinlung zong in sual a phaw lo. A tong lo cu te. A bawipa David nih amah duhnak kha i thim sual sehlaw Saul kha a thah sual ko hnga. Sihmanhsehlaw David a biakhiahnak cu a bawipa thinlung bawipa duhnak ah bia a khiah. Bawipa min thangṭhat in ko seh. Tuchun chan ah kan biakhiahnak hi a Bawipa duhnak ah bia khiak zungzal law thlacam na fuam lomi zong kha Bawipa nih thlacam a duh thla cam seh ti hi a ka duh na ti si ahcun na khup na bil khawh ko lai. Bawipa min thangṭhat in ko seh. Bible ka rel fuam bak lo a ka timi nan a ka chung atu kan rat tan na nan um lengmang. Na fuam in na rel tikah cun na thi lai ah maw na rel te lai? Atu hi Bawipa nih Bible rel hi a ka duh piak ti law nangmah duhnak i thim loin Bawipa duhnak ah bia khiak law Bawi Thiang Thlarau nih an relpi lai. Hallelujah! Bible na rel khawh ti lomi nun, na fuam ti lomi kha Thiang Thlarau nih an bawmh lai i Bible an relpi lai. Tuchun ah thla na cam lai, thaizing ah na cam rih lai. Na tha ba cang, Thiang Thlarau nih an bawmh lai i an campi lai. A dongh tiang in an hruai lai. Bawipa nawlngaihnak ah an hruai lai. Ralṭhatnak ah an hruai lai. Laimi hna kan ralṭhatnak hi ngaihthiamnak ah siseh. Hallelujah! Zu vun i rit i na maih maw? Laimi hlan lio kan ralṭhat dan maw? Kei cu minung pathum paih ka tei hna hei ti hrawng. Kei cu minung panga nih an ka vuak le ka tei hna hei ti hrawng maw? Si ti hlah seh. Si ti hlah seh mah pawl tei kha cu um cang ko seh. Ngaihthiamnak ah tei i zuam hna usih. Dawtnak ah tei i zuam cang hna usih. Pai an ṭhawnnak ding caah an thlan tampi chuak ko lo ma? Paih mi hna an ṭhawnnak ding caah an thlan tampi chuak ko lo maw? An thazang tampi chuak, eidin phunphun an i cawng. Nangmah zong ngaihthiamnak hi na ṭhutnak in na hmang kho lai lo, Thiang Thlarau nih an bawmh lo ahcun. Ngaihthiamnak na rumnak ding caah hin na khup tampi na bil hau, na mitthli tampi a tlak a hau i Bawipa bia hi nan thinlung chungah hin tampi a um a hau. Zeiruangah ngaihthiamnak, zangfahnak, dawtnak kan timi pawl cu kanmah minung ta si lo, Pathian ta a si caah Thiang Thlarau nih a kan hruai tikah Thiang Thlarau nih a kan hmanter. Bawipa min thangṭhat dim ko seh. Hallelujah. Kha kan kau rih hna lai. Second Korin kuat hnihnak a ngan pariat. Ka von rel lai. A ngan pariat a hme pakhat in ka von rel lai. U le nau hna, Pathian vel nih zeitindah Macedonia ram Khrihfabu chungah rian a ṭuan ti kha hngalhter kan in duh hna. Harnak an innak nih khan fakpi in an hneksak hna. Harnak an innak nih khan fakpi in an hneksak hna. Asinain an i lawmhnak cu an a ngan tuk caah an si a fak ngaingai ko nain thawhlawm ah an siang ngaingai. Hallelujah. Macedonia ram Khrihfabu chungah zei a ti rian a ṭuan Pathian vel nih rian a ṭuan ti kha hngalhter kan in duh hna. Macedonia ram i zumtu hna sinah Pathian vel nih rian a ṭuan. Zeitindah a ṭuan ti si ahcun harnak an innak nih in harnak in fakpi in hneksak an si. Hallelujah! Kannih cu harnak hi dawh Satan kan puh dih le kan zam tak peng le tei timh lo in kan zam tak peng le Jesuh min in chuak kan ti kan dawi le si ko lo ma? Phaisa kan vun hmuh ahcun eh Bawipa ṭha tuk Bawipa thluachuah thil ṭha kan taksa nih a duhmi paoh hi Bawipa thluachuah kan ti le harnak kan ton tikah cun kan vuivai kan i mawchiat a phunphun in nangmah palh deuh a si keimah palh deuh a si ti Pathian vel nih Macedonia ram chung i zumtu hna sinah rian a ṭuan i zeitindah rian a ṭuan ti cun harnak in an hneksak hna fakpi in. Hallelujah. Sihmanhsehlaw zei a ti asinain an i lawmhnak kha a ngan tuk caah alala a mak tuk ee. Hihi pei zumtu nun taktak cu si cu. Cu harnak tampi an ton ko na tiin an i lawmhnak kha a ngan tuk caah an si a fak ngaingai ko nain thawhlawm ah an siang ngaingai. Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. LCC Khrihfabu nan si maw? Nan si maw? Thangpi in vun chim u ca kan si vun ti ula kut vun beng tuah hna u si. An si a fak ngaingai ko na tein thawhlawm ah an siang ngaingai. Zei ruangah kha harnak an inmi nakin an i lawmhnak kha a ngan deuh caah a si. Bawipa min thangṭhat in ko seh. A tangah ka nawl rih la. An pek khawh chungin an pek ti kha hngalhter kan duh hna. An pekmi hi an pek khawh leng hmanh khi a si. An pekmi hi an pek khawh leng hmanh khi a si ee. Mi zeidah peknak nun chungah cun an pek khawh leng tein a pemi hna cu an si. Harnak a tongmi hna Khrihfabu an si. Hallelujah! Hallelujah! Cu thluachuah a congmi LCC nan si. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Khuate ah ka um ti hna maw rak ti la ci. Khrihfabu member tlawmte kan si ti maw ti la ci. Cu rumnak a comi Khrihfa bu nan si caah Bawipa nih thluachuahnak an pe chin ko hna seh. Zeiruang dah cucu ka chim ngam ti cu na kan dawtnak Victoria family chungah innchungkhar in siseh, pumpak in siseh, Khrihfabu in siseh, na kan dawtnak le na kan zohkhenhnak le na kan bawmhnak hi a liam in me a liam tuk le lawmhnak hi ka in chim cawk lo kan nei cu. Hallelujah. LCC Khrihfabu hi pei dawt awk a tlak ti lomi Victoria innchungkhar kha pei Bawipa nih nanmah kha an hman hna le nihin ni tiang eidin Bawipa nih a kan peknak cu si cu. Nan rum ruangah maw na kan pek? Nan ngeih tuk ruangah maw na kan pek? Business ṭuanmi maw nan si? A si lo. Company te ah thlenchuah i rianhrang te a ṭuanmi nan si ko e. Cu nan ṭuanmi rianhrang chung te in na kan hrawmhmi nun hi zeitluk in dah nan rum kha ai philh hlah u. Bawipa sinah lawmh bia rak chim zungzal ko u. Hallelujah. A tangah ka nolh ṭhan rih tuah la. Pathian nih Judea ram i a ummi hna bawmh awkah nanmah nih lungtho tein tinvo kan phaw ve u tiah nan kan nawl. An tuahmi cu ka rak ruah ngam lengpi a si. A hmasa bik ah anmah kha Pathian sinah an i pe i cun Pathian hnatlaknak in kanmah sin zongah an i pe. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Pathian sinah ai pe hmasami hna nun ahcun pekchanhnak rumnak an nei. Hallelujah! Pathian sinah ai pemi hna nunnak ahcun zumtu hawikom hna kha pei share nun, hrawmh nun an nei ve hna cu. Mirum, miṭhawng, mi ṭhaṭha, mifim an si lo. Mi zeidah pek a siangmi an si. Numhei ngakṭah an si zongah, sifah te an si zongah Pathian sinah ai pemi hna kha midang cung zongah bawmh a siang vemi an si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Pathian sinah ai pemi hna chawva hi Bawipa nih a duh. Mirum chawva khi a duhmi si lo. Amah nawl a ngaimi hna chawva hi a duh. Zei ruang dah cucu chawva cu a duh? Thluachuahnak tampi hrawmh chin ve an duh hna caah a si. Hallelujah. Cucaah nannih lak i hi rian a thawktu Titus kha dawtnak ah rian hi va lim awkah kan fial. Zumhnak ah siseh, biachimnak ah siseh, hngalhnak ah siseh, midang bawmhnak ah siseh, kanmah na kan dawtnak ah siseh, nan rum ngaingai ko. Hallelujah! Nan rum ngaingai ko. Zei ah dah nan rum? Zumhnak ah nan rum, thlacamnak ah nan rum, mi bawmchanhnak ah nan rum, sifak ngakṭah hna zohkhenh dingah nan rum ngaingai ko ee. Zei ruang dah cucu rumnak cu an hrawmh hna? Pathian sin i nan i pekchanhnak in a rak luangmi pei si cu. Tuchun ah a tang ah ka vun rel ṭhan lai. Cucaah hi dawtnak rian zong ah hin a siangmi nan si awkah kan in duh hna. Cucaah hi dawtnak rian zong ah hin a siangmi si awkah kan in duh hna. Tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna cu bawmhnak sifah zohkhenhnak ah nan rum bantukin tuchun chan ah thazaang pek kan duhmi hna cu dawtnak rian zong ah hin a rum bikmi Khrihfabu ah Bawipa nih in ser ko hna seh. Hallelujah! Dawtnak rian ah hin Khrihfabu rianṭuannak ah hin a tlam a tlin ruangah i dawt si loin a tlamtling lomi chungah ai dawt thiammi Ruahnak ai khatmi cungah i tlaihchan si loin ruahnak ai khat lomi cungah dawtnak kha biapi bik in a chia i rianṭuantu si dingah dawtnak ah a rummi si dingah Bawipa nih a sunparnak nan Khrihfabu ah langhter a duh. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Cu thluachuahnak cu tam taktak in rak co u, liam thluahmah in rak co rih u, liam thluahmah in rak co rih ko u ti kha thazaang pek kan duhmi hna cu si. Amen. Kha donghnak lei ah ka kal cang la. Peter nih a chimmi cu a fak i a fakmi teminnak nan in caah hin nan khuaruahhar hlah u. Kan cungah a um bal lomi a thil a tlung tiah ruat hlah u. Khrih teminnak kha nan in ve caah a lawmhtu in i lawm deuh u. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Khrih teminnak kha nan in ve caah a lawmtu in rak i lawm deuh u a ti. Tuchun ah zumtu unau hna, harnak nan tonmi ruangah maw, rian nan ṭuannak ah siseh, innchungkhar ah siseh, zeitik hmanh ah hnulei ah kirmi si ti loin Bawipa a naih chinchinmi si i harnak chungah Bawipa nih ka rak in hngah ko hna nanmah cawnpiak awkah a ti. Harnak kan tonmi cu Bawipa nih a pui a tlingmi nun cawnpiak a kan duh ruangah a si i cu harnak chungah cun kawl nan ka hau ti lai lo, keimah kha ka rak um cang a ti bantukin tuchun chan ah harnak na ton tikah maw nun hlun ah kir ṭhan ti si loin harnak le lungfahnak le ngaihchiatnak a phunphun Bawipa nih an hruai tikah khan Bawipa sinah khupbil in Bawipa, nangmah pakhatnak kan chiah ko. Harnak chung zongah nangmah kan thim. Ngaihchiatnak chung zongah nangmah kan thim. Zei bantuk thil ka ton paoh ah nangmah kan thim ti i Bawipa ai thim khomi kan si khawh nakhnga ding caah kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.